Дзӕуджыхъӕуы доны станцӕйы уыдысты ӕппӕтуӕрӕсеон дугъгӕнджыты ерыстӕ «Кросс нации». Фӕсивӕд дугъ кодтой 501 000 метры дистанцийыл. Ерысты архайджытӕ уыдысты фӕндзӕмӕй иуӕндӕсӕм къласы скъоладзаутӕ. Ӕдыппӕтӕй 500 адӕймаджы бӕрц. Акци аразджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ахӕм мадзӕлттӕ ӕнӕниз царды уаг парахат кӕнынц. Ерыстӕ сарӕзта физкультурӕ ӕмӕ спорты министрад. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ иннӕ азтимӕ абаргӕйӕ дугъгӕнджытӕ уыдысты дзӕвгар фылдӕр. Уымӕ гӕсгӕ сын акци аразджыты бахъуыд уӕлӕмхасӕн фадӕттӕ саразын. Ацы хатт ерысты фылдӕр фӕсивӕд архайдтой. Фидӕны та фӕнд кӕнынц ӕппӕтуӕрӕсеон акци географи фӕуӕрӕхдӕр кӕнын, стӕй дзы алы кары адӕм куыд архайой, ууыл бакусын. Дзӕуджыхъӕуы ерысты уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призерты схорзӕхджын кодтой зӕрдылдарӕн кубоктӕй, майдантӕй ӕмӕ кады гӕххӕттытӕй. Уӕ зӕрдыл нӕ ӕрлӕууын кӕндзыстӕм ерыстӕ «Кросс нации» Уӕрӕсейы 2004 азӕй нырмӕ арӕзт цӕуынц. Сӕ сӕйраг нысан у нӕ бӕстӕйы цӕрджытӕн спорты хуызтӕ бауарзын кӕнын, ӕнӕниз цардыуаг парахат кӕнын ӕмӕ сӕ спортӕй архайынмӕ разӕнгард кӕнын. Равдыстам 3 минут мӕ 7 секунды. Тынг зын уыди 2 азы размӕ, 2016 азы. Уым дӕр фыццаг бынат райстон, мӕ уым равдыстон 2 минут мӕ 49 секунд. Ацы мадзӕлттӕ фӕкӕнӕм алы аз дӕр. Мӕ дзы архайынц нӕ горӕты скъоладзаутӕ, кӕцытӕ сты абон мидӕг 20 скъолайы фылдӕр, 500-ӕй фылдӕр сты. Азӕй-азмӕ фӕфылдӕр кӕнынц мӕ сӕхи мӕнӕ ахӕм рӕсугъддзинӕдтыл ӕввахс ахуыр куыд кӕной, ахӕм дзинӕдтыл мах дӕр архайӕм.